Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws os. Hnub no ces peb kuj yuav pais txhom ntses dua, pais yawm ntses dua thiab. Nag hmo ces dab Tsav kuj mus yuav tau lub vaj vaj ntses los ces peb yuav pais yawm ntses dua. Tam sim no twb yuav txog 4 moos tam sim no tab sis mas tshav kub tshaj plaws li, hnub ntuj los los nag rau qhov tshav kub no xwb thiab. Tshav kub los ces tej no rov qab qhuav tag, tas li cov paj mas zoo nkauj tag zog li. Hnub no ces peb yuav pais yawm ntses dua na, nej cov cov no peb pais yawm ntses. No ces peb kuj mus khaws tau ib co ces kuj ntau ntau tag zog thiab, ces peb kuj pais yawm thiab. Peb mus yawm nram qab hoo hmias nrad, lawv lub hoo hmias nrad. Nej cov cov no peb pais ua ke na. Tau ntev no tsis tau los yees video rau nej saib li los nej ho pab cov cov wb thiab os, rau qhov tias kuv tus YouTube ces rov qab puas thiab na. Ob ib ces sim xov tooj suav ces puas ces tsis txawj kho li ces tuaj nram no nyuam qhuav rov qab ua rau yawm txiv kho laib no xwb ces nyuam qhuav rov qab thaij no xwb. Nej ho pab cov cov kuv thiab os, nej cov cov no peb pais txhom ntses ua ke na. Nyob no xwb ces laj laj nyob ces peb mus txhom ntses ua si, tab sis tshav tshav kub tsis muaj tsho mab ntev hnav li thiab. Tsho mab luv no xwb los nej ho cov cov no peb pais thiab. No ces tas li nkawd ho pais nram Pham Mus thiab ces tso Nam Neej koj nrog peb nyob ces Nam Neej peb pais ua ke. Yog Nam Neej wb nyob los tsam wb laj laj nyob thiab ces Nam Neej thiab tes ntxawm thiab peb sawv daws pais. Nej cov cov no peb pais ua ke na. No ces dab Tsav yawm pob kws los twb daj daj plhob tas zog no. Tab sis hnub puav no mas ntag, av mas zoo zoo tas zog, av dub nciab xwb. Hnub puav mas muab cov pob kws no ntais tas muab luaj coj los ua zaub mas haj yam zoo. Hnub puav no ces yog los so me ab ces lawv nyob nram no ces mam tuaj nrog npaj ua nram no txim zaub zoo zoo kawg. No ces peb tseg tsheb loj pais nrog peb pais ua ke na. Nej peb nyob hauv tsheb hauv tag. Puv nrad ne, muab ntawm thij tso puv nrad kev nrad. No peb pais ua ke, tshav kub tas zog li thiab. Tab sis xav pais ua si ces lam pais, caij pais ua si. Koj pais dab tsi? Pais yawm ntses. Ces peb pais yawm ntses. Tes ntxawm nyob sab nrad los? Koj pom yeej ob pem los? Lawv tso nyuj thiab tso tais tuaj nyob no. Yeej ob. Pais, peb pais, peb pais txhom ntses na yom. Peb txhom ntses ua ke. Ntshai ua zoo nkauj pais hnav niam teb ntev ntev thiab koj txhom ntses cas. Ib teg ces muab koj daim tiab rau peb yawm ntses kiag. Ces peb tuaj txog, lawm koj thaij dej rau ne ha, zoo nkauj. Nyob tom koj thiab tsis tsham thiab tsis cia mus. Ib, ob, peb. Nej thaij duab na, ua maj thaij duab na. Ib, ob, peb. Lawm lauj, pais peb pais. Zoo nkauj tshaj plaws. Ua zoo nkauj tab sis mas hnav haib haib tab sis mas tuaj pais txhom ntses. No ces peb tuaj pais txhom ntses no no. Ces dab Tsav nqa lub vas no tuaj ntaus ntses no. Tab sis ntaus puas laib os. Ntawm no ces kuv tus niam laus kuj nqes pem vas ntses no. Dej ntiav ntiav no xwb los muaj ntses kawg. Es nej muab tso nej ces nej mam lawv pem no los, no nej ua cas lawm? Yog nkawd ntog na, Nab Neeg na. Ntxim hlub yawm tub kawm dej, tshav kub luaj thiab, tsis hnav tsho ntev tub pliag ces kuv kawg dub tas li os. Cuab nram no ho, cov laug tsa ntaus pem no, muaj ib tug thiab. Kom dej tiag tiag. Nab Neeg, khaws pob zeb tsob ntses hos. Lawv kuj thaiv tau thiab. Cia ib pliag seb yuav mag ntses coob ua cas na. Ntses no tsis tas as thiab no. Kav tsij npaj na. Tseem ua cov tom no thaiv kom dej txhob pais nrad, kom ntses txhob dim tau pais, ces mam li lawv pem los. Nej twb tsis thaiv qhov me sab tom thiab. Es Ntxawm mas muaj siab tiag tiag. Peb thaiv no tab sis mas tus sab tom no twb los hlob hlob, pab pawg los. Ub, pam ntse tom no, pam ntse yaj tom no. Koj puas pom ntse? Me puas pom ntse? Pab pawg los, pab pawg los, tais pab pawg, tais Ntxawm pab pawg me los. Peb twb thaiv lawv lub nram no thiab ces nyob no lawv ntses no dab pom laij thiab. Tsis kab na. Pais, pais tsi. Ces dab tsa twb pais ntaus ntses pub pem lawm thiab. Ntxhais thiab tus ntxawm thiab Nab Neeg peb no. Kuv thaij duab koj. Ib ob peb. Ib ob peb. Thaij kom mus pom yawm dej. Cas pab pawg los? Tsis pom. Ib ob peb. Thaij tas ib chim koj mam muab kho. Ib ob peb. Cov tshav kub los rau kuv tus me ntxhais. Li thaij kom dej hav noj xwb os. Nej puas pom ntses? Pom ntag. Koj pom tus ntses puas loj? Pom ntses. Tswv yim thiaj li kom ces da dej pem no. Saib sab pem dab tsi ho yawm pom lawm thiab. Yawm ntses loj tiag. Muab kam nti pob txha li yom. Ua mus es rau txhum txhum tau na. Rau txhum nplaum rau ces muab txhum nplaum kaub ces tej yuav muab tuav mos mos ces mam coj los xyaw. Nplog twb txawj ua, muab tom no coob coob tej ntawd. Kuv nrog tej ntawd yog hauv no. No ces ntxawm kuj los daus rau Yis Txhom na. Ub, me nyuam ntses coob kawg. Saib ces ntxawm kuj txhom laiv ob peb tug dhau no thiab. Ntxawm pem no ne, ib co ntses khiav pem no. Ces muab cov dej no daus tawm kuv tas li ntes. Ntses na, ub, ib co me nyuam ntses khiav coob coob pem los. Khiav khiav txog li los. Nram zoov no muaj ntses tshaj os. Neb kuj muab pem neb kau ntawm qhov koj tsuj koj kau kom tob ces muab av los thaiv ntawm koj mas ces dej pem tas mas. Ub, Yis, ntses khiav coob coob los lub pas no, koj sim ua thiab mas. Muab mas tsis koj muab ua dhau tom no tas thiab. Pem no, pem no tas li os. Koj sim rho tes vos koj ntes yam ntawd mas koj tsis txawj ntes li. Laib mas. Tshau khau. Lawm ne. Lawm twb koj, ib kiag pem koj. Cov ntes laib tug, ib tug loj sawv ne. Zoo laib lub me nyuam loj cov tuaj. No mas ntau, koj daus tsis yog ces dhau tom no tas. Ua hab ho. Ua yus nyam av tiag tiag li hauv no. Txiv tsev tias nws ntaus laib, ntau tuaj saib ho. Ua li maj mam. Hauv no av nyom cuag no ho. Ko taw. Ua no nej li ib tug ci ci no. No koj. No ib tug no loj loj no. Ua txhob tuav koj tsam nws plhaw lawm. Li koj muab ntses txaus ntshai dhau li. Li muab ces nkaus yuav dim li. Ua tsawv ib tug loj loj khiav kiag ntawm koj. Ntawm no. Muab tsuag tsuag mas. Ua tsawv nti tej no ne. Neb txhob mus tsuj dej hauv no nkawd. Twm no thiaj pom ntses. Peb tuaj phov nrad los pem no tag. Ib tug no. Tas. Ua ntawd koj. Kub tiag tam sim no yom. Coob coob tim no. Ua, khiav tim tej no tas. Hais puas mag. Ua kub tiag li os. Puas mag. Khiav dim tas yom. Laij los. Tsis laij ib tug li. Ntses twb nres zog xav tias laib no. Ua ib tug cov cov tom no, loj loj no thiab. Tso pem toj zog na. Li muab zoo li ha. Muab nyem taub hau me me rau. Muab nyem taub hau. Ua li koj taub hau. Koj mus kev thaj twg a? Ub, xav kom ntuj no thiaj tsis sov sov ha, thiaj tsis kub kub. Ua, no, li muab nyem taub hau. Puas laib? Ua cas muab niag li. Muab lub qhov no thiaj mag, tsis muab lub qhov no tsis mag. Ib vag tau plaub tsib tug, plaub tsib tug no ces mag tshaj plaws lawm. Tshav kub dhau. Loj no tab tom zoo noj yom. Zoo no. Nws cov ua kueb pais tab tom zoo li kueb pais. Tas los. Kuaj kas ntxiv xwb. Ib tug no. Ua kub tiag li os. Tam no ces peb rov qab los pem tsev, tsis muaj ntses li ces peb yuav rov qab pais dab tsi tseem noj mas tau lawm qab no, dab tsi mus ntawm tus dej loj ces muaj muaj peeb no ces tsis pais li. Pais os, pais wb pais los. Koj puas pom ntses? Tsuag tsuag, tsuag tsuag pais, tes tes pais, tes tes pais os, tes tes wb pais os. Wb pais pem ntxawm pais, tsuag tsuag. Pais, zaum, zaum kub zaum, zaum. Koj zaum ua tsi? Tsis tshav kub os, wb pais tsev os, sab sab me os. Mus ua si ib tav su lawm tsis mas ntshe tsaus ntuj mas ntshe tsaug zog. Pais, tam pab pawg peb pais. Peb pais ntej, tseem tau mus pem tus dej loj ces ib teg dab tsi mas los lawm qab. Peb maj mam mus xam ntses na. Twb tsis muaj dej ntshiab ntshiab no ces tsis tshua muaj ntses, muaj los muaj cov me me xwb. Thaum loj loj dej loj loj daj daj ntawd mas yuav tuaj thaum ntawd mas ntshe yuav laib tuaj. No ces twb tsis muaj laij lawm, yog yam daj daj sab daj no yuav txhim kub thiab na. Koj puas thaij duab a? Twb tsis zoo nkauj a? Ha? Tsis nqa los thaij kiag koj. Ib ob peb. Thaij duab. Ib ob peb. Ib, ob, peb, laij. Ces peb rov qab pais. Ib chim mus txog pem tsev mas thaij koob kom nws ntseg ntseg no ces thaij tas no ces tsis tshua zoo nkauj, zoo yeej zoo kawg tab sis mas nws tsis tshua pom tseeb npaum thaij koob tseg no. Yog yees video no ces yog yees tas no ces thiaj li zoo thiab no. Nrog peb pais ke, cov peb tag ces nrog peb pais tsev ke. Nkawd pom ib tug ntses. Loj loj os. Dhau plaws ntawm koj. Ntses loj loj ntshe pom. Ib chim nkag pem niam tais. Loj loj. Xav pom tshaj. Pab dub hav. Muab tau taub hau ntxiv nkawd. Nqa li koj yoog zog thoob. Cas ntshai pom, kuv los kuv twb tsis pom. Nws ntsuab, nws ncaum, tau khau ntshai. Tej tsis zoo nkauj sim sim no xuas tiag. Cas los pom tus loj loj tshaj plaws thiab. Pais hauv no pem, pais txog pem ces lam no. Kom tshaib tshaib plab lub no, kom tshaib tshaib plab him no kom twb mus tsis tshua tau. No ces lim thiab tsis nkawd mas tuaj hnov qw nram no tuaj nyob kawg nram no. Nkawd ua khov thov rau no ces lawv muab koj muab thaiv rau. Nim no hla txoj kev no mus tus kev kev thiaj tsis tag tag. Nws sawv. Me, nws muab peb hu me xwb. Pom loj. Lawv los tso pa maj mam lawv lawv los. Sib ntau. Pam ntses, koj saib lawv lawv pam ntses los. Pam ntses hauv, pam ntses loj loj hauv ne. Peb xuas taw tshuaj twb muaj mov. Pem ua. Los muab koj tus pa tshum tshum ntawd ob koog khaub no tsam nws nkag hauv cov no. Li koj nqes kiag hauv ces koj vo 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 pem los na. Yam ntawd ces nws nro nro ces yus ho tsis pom thiab. Li peb tsis pom los li. Peb mam ntes. Tshuav tim koob khob tim koob. Koob sab hauv no. Thoob no. Ces los kuv, lawv paj mas kuj paj me me no rau yus. Me, me pais twg? Me phob pais twg? Ha, me pais los? Me pais twg? Me pais ub los? Koj nrog Loos Yos mas koj tshua koj na. Koj mloog na. Aub, aub dub dub ces aub tuam noog na. Thaij duab, ua zoo nkauj thaij duab na. Ua zoo nkauj na. Me ua zoo nkauj na. Thaij duab, ua zoo nkauj. Yog me sab, nej twb twv ntshai me sab os. Txhob noj tes mas, txhob noj tes. Aub, aub, ua si aub tuam noog no yom. Yog cov ntses ntawd ces zoo nkaus yus tsis tshua pom.